Ay, ano pa pala ako. Hi, buds! Hi, mami! Sige na nga. 50% discount. Ano sila, hello. Hi, Donnie. Hi, Albert. I like your style. Kupal. Hi, fake ID. Hello. Natatawa ko. Visit ka. Jerry. Jerome. Hello. Minsan lang kaya, ay ngayon lang kaya ako ganun. Hindi kaya ako ganyan. I mean, pag sa iba, auto pass ako eh. Auto pass kaya ako pag sa iba. ID number, hi Sebastian. Hello. Better than yours. Hi Bryce. Kuya JM. Shades, hello. Alberto, hello. Valentin. Hi Rodel. Chili, hello. Thank you. Style. Money. Oop, hello. Hi, Manny. Ano, mag-SR na ba ako? My dream lover. Justin. Your star. Hi, Baj Landay. Hello. Hi, Lee. Doling. Hello. JC. Your star. Nag-iisip ka na. Hi, X. Hi, William. Monkey, hello. Hi, ID number, Criticon, hello. Hi, PP. PPY. Hi, AB. Zane, hello, Zane. Brian, hi, ice cream. Ice cream, yummy good. Hello, ice cream. Nag-change name ka ba? Ayoko nga, AB. Si Kilikili reveal naman kayo. Brian. Better than yours. Hi, Bryce. Kuya JM. Shades, hello. Alberto, hello. Valentin. Hi, Rodel. Chili, hello. Thank you. Style. Money. Oop, hello. Hi, Manny. Ano, mag-SR na ba ako? My dream lover. Justin. Your style. Hi, Baj Landay. Hello. Hi, Lee. Doling. Hello.
JC. Houston. Hindi ka mag-iisip ka na. Hi, X. Hi, William. Monkey, hello. Hi, ID number Criticon, hello. Hi, PP. PPY. Hi, AB. Zane, hello, Zane. Brian, hi, ice cream. Ice cream, yummy good. Hello, ice cream. Nag-change name ka ba? Ayoko nga, AB. Si Kilikili reveal naman kayo. Hello. Meron ka din ba ice cream? Hindi ako ice cream, pero yummy ako. Hi, Didilek. Nico. Trixie. Hi, Trixie. Hi, Northern. Diba? Hi, Buyet. Galing nyo mag-alaga. Omsing. Ay, papa, ano pa pala ako? Hi, buds. Hi, ma'am. Sige na nga. 50% discount. Ano sila, hello. Hi, Donnie. Hi, Albert. I like your style. Kupal. Hi, fake ID. Hello. Natatawa ko. Visit ka. Jerry. Jerome. Hello. Minsan lang kaya, ay ngayon lang kaya ako ganun. Hindi kaya ako ganyan. I mean, pag sa iba, auto pass ako eh. Auto pass kaya ako pag sa iba. ID number, hi Sebastian.